Nisenggipa sakantikon Hello TV channel-ona rimchaksotaia, da·al salde Budbar sal ong·a, tarikde 3 August 2022 tarik ong·a. Ia pringni bakoba na·simangna aditaming koborrangko ra·bataiaha. Uni gimin na·simang bon·e ia video-ko niangna gita man·gen. Skanggipa na·simangna uiatna gita namnikenga. Mejal attamni bako na·simang sakantian angni comment ka·na aganani gimin ka·atokjok, mitelbea. Uandake na·simango saobarangde aganatenga, banobade mikkawa, banobade mikkawaja. Indiba chingode bilongen mikkawajok, walni 1 bajiona kingking mikkawaha. Da·oba ba ia da·al salba mikkawatainaba gnang, aramrang gopenga. Jeba ong·china an·ching koborrangko niangna ba knangna. Skanggipa koborko knae ra·angna. Ian saksa drugs badinggipako rim·gipani bidingo kobor ong·enga. Meghalaya a·dokni ANTF-ni gita rong 576 ian tramadol hydrochloride ian drugs-rang baksa ba uarang baksa saksa mande jeni bimingkon Chanchu M Marak mingachim, uara Tura Baladingoni ong·a, uko rim·aha inenba parataha. Police-rang uko rim·asan ong·jok uni mobile phone-koba seize ka·aha ba ra·sekaha aro uni kosako case ka·aha. Minggipin koborko knae ra·angskana. North Garo Hills District-o football tournament-ko TMC-ni MDC a·bachengatgipani bidingo kobor ong·enga. TMC-ni ian Trinamool Congress Party-ni GHADC-ni MDC uan Rongrongni Rinaldo K Sangma mejasalni bako uan Mongolbar salo Independence Cup 2022 football tournament-ko jekon Bajengdoba Higher Secondary School playground-o ong·atengachim North Garo Hills-o uko ba kick off-ko dakataha, jekonode ua tournament-ko a·bachengate on·angaha inenba parataha. Koborrango parakatani gitade ua tournament-ko Meghalaya Trinamool Youth Congress-ni gita organize ka·aha inenba parataha. Minggipin koborko knae ra·angskana. NPP party-ni saksa leader resign ka·a ingipani bidingo ong·enga. Meghalaya unit-ni uan NPP party-oni saksa organizing secretary, jeni bimingkon Premananda Koch inenba minga, ua an·tangni post-oni aro primary membership-oniba resign ka·aha. Uni resignation letter-o ua personal reason-kosa janapaiaha. Maini gimin resign ka·achim talata dongja, indiba personal reason-kosa aganaijok. Minggipin koborko knae ra·angskana. Indian Constitution-ni 8-gipa schedule-o Garo aro Khasi ku·sikrangko ra·napna inenba Parliament-o chanchirimna gita Indiani sorkarira ra·angaha. Iani bidingo da·o kobor ong·enga. Parliament-o da·o Indiani constituency-o je 8-gipa schedule-o India ian Garo aro Khasi ku·sikrangko ra·napna namama namja iarangni gimin chanchina gita da·ode uako list ka·angaha. Central government-ni gita uko list ka·angaha Parliament-o chanchirimna inenba. Iani gisepo da·ode AITC-rangara an·tangtangko a·kange ra·skaenga. Chingni re·anggipa ian July-ni 26 tariko Delhi-o ian Parliament sambao a·palo protest ka·ani a·selsa ia dakgipa result-ko nikna gita man·enga inenba AITC-rang a·kangaha inenba koborrango parataha. Uamangni parakatani gitade indake ong·a. July-ni 26 tariko chinga iani bidingo protest ka·angaha aro dabiangaha. Aro minggipinara Meghalaya aro Assam border ge·gnini, a·dok damgnini je border issues-rang gnangchim uarangni bidingo je MOU-ko sign ka·man·ahachim uarangko ra·galpilchina gitaba uamang dabiangaha aro Garo aro Khasi ku·sikrangko 8-gipa schedule-o ra·napkanba uamang dabianiko dakangaha. Uamangni indake jingjengatani a·selsa da·o indakgipa bite gnanggipa mai ia aganchakanirangko ba bite nanganiko nikna gita man·enga inenba AITC-ni gita aganangaha. Batanggimin salango uamang beben MLA-rang, MPs-rang, leaders-rang Delhi-ona re·angenba jingjenganiko dakangahachim inenba nikna gita man·a. Uandake minggipin koborko knae ra·angskana. Gilja nokoniko tangka cha·ugipani bidingo kobor ong·enga. Robibar attamo COJC mondolini uan Mausai Umlaika minggipao denggu manderangara ua mondolioniko gilja nokoniko 31,000 tangka paisarangko cha·ue katangaha inenba parataha. Ia cha·uaniko ia mondolini secretary pringosa, jekonode Sombar pringosa uina gita man·aiha inenba aganataha. Uamangni chanchichipani gitade, uamanganiko ba tangka paisarangko cha·ue katanggiparangara haida drugs addict ong·gipa denggu manderang, chadamberang ong·akon inenba uamang chanchichipenga. Minggipin koborko knae ra·angskana. Meghalayana matchurangko salangenggipa gari bolsako police-rangni rim·gipani biringo kobor ong·enga. Mahindra pickup-o je matchurangkon Meghalaya a·dokona salangengachim, Nagaoniko uan Meghalayana salbaengachim. Ua garirangko Jorabat Police Station-ni police-rangara Assamo rim·sona gita man·aha inenba parakataha. Iako bijowalni bako rimaha inenba parakataha. Undake gariko rim·na gita man·aha, matchurangkoba uniko man·rikaha, indiba driver-kode rim·rikna gita man·jaha. Maina andalani gimin ua buringchi katangaha aro uandake chokaha inenba parakataha. Ua pickup-ora maming number plate-ba dongjachim aro gari number-ba dongjachim inenba police-rang uiataha. Minggipin koborko knae ra·angskana. Ian Mongmana Kenenba walgimik bolo gadoe chakgipani biringo kobor ong·enga. Assam a·dokni uan Dhemaji district-o chadambe me·asa bi·sarang sakgittam uamangara Mongmana Kenenba bolo gadoe kataha aro uandake walgimikan uamang bolon dongna gita nangaha. Uko ja·mano songni manderang naljokate·aha inenba parakataha. Koborrango parakatani gitade ua chadambe bi·sarangara sakgittamara buringchi an·tangtangni matchuko sandina gita re·angachim. Re·angora tanggitik mongma dal·preteakosa uamangni mikkango nikaha. Unon uamang bilongen kenaha. Kenenba katenba bol dal·ako nikao unon gadoaha. Un ja·mande mongmara ua bolko kimaon dongaijok. Gipinchiba katjajok, re·jajok. Dakani a·sel uamang bi·sa sakgittamara attamoni pringona kingking ian walgimik uamang bolon gadoe dongna gita nangaijok, tunaba man·jaha inenba koborrango parakataha. Ja·mano salgipinosa, seng·aosa, songni nokni manderang ua bi·sa sakgittamko sandienba naljokataiaha inenba koborrango parakataha. Ia pringni koborrangde iarangsan, na·simang sakantiko nisoanina mairongpile mitelbea.